Fáilte go Cruthaigh, pudcréile a bhreaníonn na ceann ródathe atá ag cruthú tugraí agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mise dahí de Buchtléir, chlár bhanistóir ar Ghaeilge trí sé cuaig, chlár nuálaíocht tanga údarás áitiúil Bhaile Átha Cliath. Támaigh tús réon nuad an Ghaeilge, réon na cruthathóirí, fálamóma seánna céile agus cruthómas le céile, taucaí leis an naige mar críomhhaointe dé. Inniu tá Cúán Macalla Teoranta agus bunaitheoir an comhlacht Macalla Teoranta. Bíonn Macalla a cruthú roinnta na scanán agus chláracha telefíse is fearr a bhíonn ar scáilán agus scáilán fud fad na cruinne. Tá mar asú go mór le tucailta isteach I conas gur tháinig Macalla an saoil. Bata seach Cúán? Comhlacht. So, just inis doing beagánín fút féin agus beidir faoi Macalla. So rugach agus tógach mé Macalla Cliath. Tá sunna rach agus tógach go thomlan le Ghaeilge muid ar fad. Ghaeilge me hismothirí ag ma hanwinter, ma chul caracha, ma cúigar, ma chul Cheshire, chumé an son go dtí Scoileachán, Labhraíomar agus an son ar ag a cláiste óin. So is bhí Ghaeilge a gcónaí agam. Bhog mé an son go dtí sasna hasum bheith obair sa scanáin agus ar chláircha televísí dhéanamh agus chumé obair leis BBC. Bhí tríos cuasa bliana dhéanamh I Bhaile Átha gláis an son I Bhaile Átha agus cha mé gas beagnach demlíana nu mar sin I sasna gobar BBC agus nuair a thosaigh TG Chathair hála sé gur mé sa tíorsábhí a gobar ar tógra eile ar fad ní bhéh muinte go lei sin agus dúirt mé am hénig wow, deis. So me héine agus mar Chathair Marcus chuir Cléiche Marcus I Marcus gobar san airclúin ag gnám agus tháinar le chéile agus Cruthaigh mar bunaitheoir Macalla churmar isteach ar bhí ar lura comhlachtaí chun beochanna dhéanamh chun Ghaeilge chur ar cartoons agus scanáin agus bíonn ché chuna go bhfuras agus thosaimar fás ó hin. Anna agus inis doing cad dhéanam Macalla sa láthain bhhain, den sé fós roinnt an stuff gothú? Denna muid fós a gothú ar denna muid SpongeBob agus chláircha mar sin, denna muid chláircha Fashinéise, denna muid chláircha de fáistí, denna muid scanáin, fad scanáin, agus denna muid iad I Ghaeilge agus béarla, ach an nud beidir eisceachtúil féin ar oifig ná is oifig an Ghaeilge atá. So tá muid lonnaithe lár Bhaile Cliath sáide fíorsaigh an son, agus is an Ghaeilge gnáhangan na hifiige. So gachtain tá gobar ann, tá Ghaeilge acu. Cuid acu tá sé acu nar hagan siad, cuid acu fallmín siad agus iad ling, agus bích sé sin má bhím de gobar ar chláircha béarla nó Ghaeilge sa gnáthlaí an cainte mín snofig an gossiping agus an bitíocht agus féidir deile is in Ghaeilge dálín sé sin. Gan áras bín tréimh sé an go mín daoine a gobar má hamuid gobar ar srá agus ní bhíon Ghaeilge co bí me leir méle leor or I siúd ling ach aber mis mar mé so gnáthlaí 8 noch van géad an chainte mín tal snofig is in Ghaeilge hanse. Agus aber ag filéir de chaine cinenne dolamach chain de le féin. Ag fás an níos an raibh a gcónaí chaine simagat sa fiontraíocht ar ceaptú a gcónaí an bin an bringlód a bhí a gut, like racham agus sasanna, fálamó me chuna sa dhéanaan na sanolaithe agus tuach me reis agus racham me machlum féin nó. Níos gom freigar simbríir de ceis ná se, sin bhí síime gom dul agus an cairda elam, an gnó elam, an cairdaíochta elam agus mar rudí hénig géadh bnéon sim bhí gcónaí. Like bhanig mé chéad comhlacht cara atá fósa gom ó Birmingham agus an tanna a thugamar ar na chuilerod. Agus so fiú agus mé sasna bhí comhlacht agus bhí anam Ghaeilge leis chuilerod mar soldit literally gachrod. So bhí sin éon sim a bhí agam a gcónaí. An raibh na focail sin agam ar hiig mé go raibh plán agam níls go mór sin ru mé abig aróhann sin ach sin bhí mé taringach in a hróson. So yeah, so dála mé an ceird. Ma annach chud botún idir seo agus sin fós denna míad. Ach, yeah, hastig wem
Nadir, but dentor sconan a mahar, but alintor a mahanahar, but ta ceoltóirí sa clown. So vi goni an bidder an clénas on them of buinte cléna halian, buinte clé ach hastig vís. I don't know, has to go in Cruthaigh ní smó yet. Has some go mech nídir clárcha ngailing or fai ngailing ach go mech an rud ngailing. So gwer sin níos táchtaí domsa go mech an ngailing mar an cóhéics mar credum agus níos gúil sé fear ó heh óliachta ach nuair ha léh eile go an saoil agus tugann tangan eile sin dit den cín tú scéalta nach cín daon eile. Cín tú rudaí tá tú fechad gcónaí an dam bagáin mar seo mar is duine achtarnach tú in annach Bhaile an Conghail. So sin éon síime bhí agam muscéalta hénig or arscéalta hénig insint agus bhí sé sin níos fusa dom le cholacht chénig because dom echar mé víniú de riine eile níos go múil me na focail seo go léir rá agus é víniú ditse op a bhaile me sé dhéanamh mar bla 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 and then mí tú féchanam agus gúil cuma atarm so bhí sé just níos fusa dom gan é víniú de éan and just é dhéanamh. So sin an plan, movie plan. So so tá sin simú go tú cinlín na tagart like dás tú a níos bhealach go bhí beidir nabh gnácht an gná bhlách le a linn bhreatú go raibh cinlín aspa hiiscinne mór himpelar a bhar an stíl sin agus an léirú é de gnó kind of an tus ag trade leis an pí of tennis sin now. Well, yearing a Valert, ati se hará, but Abermish agus, chuig mis scoil muintúí bhainlig, chuig a play le ceol den bhainachas a hadar start, chuig mar scoil le muintúí nodig, dína chuig a play. So, vi mé mór himpel ormsa a vi a denna rodí trí réiling. So, vi sé sin níor ceistíoch é sin. Bhí tú pléile alíonn denna bhíocht sort of structúr a chuir leis bhí tú fechan ar alíontóirí agus go minic iad bocht agus nach mór an airgléanamh. So it's like conas go féidir leat an bonúsa a bhí aging. So ní bhramé at agus ní bhramé at é sasna ní bhramé at an sa ach na bhí mé measc Mocholúder, na daine na Machlaun agus in Macháide Scoile, bhramé níos compórdaí. So bhí mé ná hénig go chuirinúil níos éasca, níos simplí, níos so hice le má chraibh. So má bhí mé denna bhíocht scéalta insint, níor hasú an réiling ágad, níor hasú because níidir focail atá ann, is cultúr atá ann, is bailach le tú hénig go chuirinúil, agus nárbh gáda tú hénig go bhíniú gcónaí, so bhí tú ha ma gobarda den ag aber mis colmos nodig muinte chéli institúd an ceolúing das gan so ní gáda tosú dvíniú hénig tá tiiscinte an hanafennig, so na hanafennig tá tú níos fuide sí sa bóthir agus tú denna bhíocht rud éigean de winterach. So níos go bhfuil an féidir am structúr carta chuir an Albert is rud éigean anna ar an mothúchan, is rud éigean anna bhanúsach ar fadé, tá mé compórtachan. Tá mé compórtach méle chomá, ach tá mé níos is tangan sí gailing socha tanga mo chrí ar tanga mo bhanúchan ar focail mar sin gan a bheith ró hippie-dippie fai, but so tá sé níos fossadam. Of course, in some been ar fallon chunas, kunta síochtaí anamh agus chunas rudí mar sin rudí practical agus tá sé simúil nar bhí me den rudí mar sin tá an tanga na focail sunnagum níos tapúla I méle mar dála mé an na rudí sin mar chuine fásta so tá na termíocht san agam I méle ach aber seo hef croíocht agus dá réir ó hef gnóide, cos is gnó croíocht bhfuil mí me plé leis, tá sé just níos fosa mé. Like nar bhí me smuoine bhar idea screaming Ghaeilge. I mean, cam she's focail, then la Abertí, chum le chéile mothúcháin, sponsruchtúr. Na Dominican san bína mar sin as go béirle má ha mé pléile ortíno mar sin agus binte sin níos dacarm, ach ó bhain na smuointe go dag an chum is smuointe in Ghaeilge mí ná. Anna himúil, agus so aber tóg mé siar den chuig an duine ag léanaar drathar rá, right, tá mo chun seo dhéanamh. An raibh
tú kind of méhásta san áit an a raibh tú An neichar, no. ar tháinig an smaoinemh sin go tobann ar sí sé leat a gur sé bhí cos ceann rudí a fáim an simúil is cad é an tipping point a gur daoine tá dam lán le daoine atá ráló féin just bechórdam seo a dhéanamh ach nuair a héann tú chuig an méid daoine actually a bogan ó a bechórdam go tá mé chun seo a dhéanamh le cad a bhí an Ní raibh agla riamharm tep. Níor éich mé réon rud agus a ráhil cadtháirlí munan éiríonn lam. Níor muinnig mé níos go bin mar chláán ar bin an sí gur tógach mé, but níor agla am riamh dul agus in leicla daigent agus tep más sin cadtháirlíonn sin go bra bugan tú raig. So ní hastig wem so hon mé bhaile bhí mé gobarn sa hánig an gléach sa níor muoinnig mé ní éting a rá leat gur hí mé síos agus gur ruút mé am hénig má dhéanam meis I don't even know gur dhéana san méid sin machla bheith is rud láiricha bhí an dhéana sé ach sin mar a chaf mé or mar a chaf an raibh tú uig chuna fostíoch bún an tam No, bhí mé gobar gnáasplach. Okay. Bhí mé gobar gnáasplach. So agus a ríist sin an cool atá agin goléir, aber mis bhí fíoch pléile airclan ar bhain, ní a bhéon búníocht. Actually, I gad den tréis sin as a dánamar, das mé níos an hochta ní bhéon búníocht in éair, so den ar dag mé in scail, viidir eidir múntóireachta, or ví tú, gobar a hénig, ní a bhéon slíle dul, agus bhfuil ceile sóirle, agus bhfuil ceile marcas, bhí mis ceile agus 18 mar griffór. So ní a bhéon aglarm dul in leicla a dhéigent, agus mun nairoch leis. As ar chur aspa cinnta fríomhhastit? No. Cén fá sin meas tú? A ríis agus is smuoineh siar seo, so bin sí go tógach mé níos gom ach ní chuir sin riamh aglarm. Ní riamh aglarm dul agus íirecht bhéh an dhéanamh. Cos dhéaring am hen bhil cadin is measa go fiile tarlú, like just tap. So is fuilm agus tarlín sé go minic na bhí fiús an ofig néis le na daine úntacht a gobarlam. Is fuilm crunethe nach dagan rud ag an dweig. Like, má heolm se réfas chúta. Má hín crunú agin agus má heolm se réfas chúta rá bhfuil another fléimar ná I seo agus another fléimar ná I siúd. Like, just sin curmú ones and zeros. Like, just ablam gur as an crunú son tá am chun rud éigen dhéanamh. Tá rud a bhoga ó puinte éigen, agus beidir nach mór bogatá an a cha sé dul ó 0 go hénge le or dó or agus ná bích an liste ro bhór ná habar le go tú tá chun gachar dhéanamh tá chun an gachéin rud go fléimar agus sin go léir déad cos ní sin chutáileach nerd ach just tosig a boga tosig a tógant péismoineh tá got ó rud ó puinte bháin go dtí puinte eile agus is cuma cadé agus agus a daine bugan si níos tapúla ná chéile agus is féidir sin bheith go manú go donna ach tosig a denna rud éigent ná freigar riafost le or ná bích Torra ar chruinú bhfuil tú just I denmh insin ar cad a hála. Tá an rud a cheacha me cho riafos ná listen bhí sinna bhá táim se chun péad é a dhéanamh agus tu mé reisút le ólas nó freigar ar an ceist ó bháin sin beidir. Beidir ceist ó bháin ach níos tá rud péad é tá sé ó heh gnóide ó bhéon rud tá sé bogá ó rud a bháin go rud eile. A níos tá tú tá rud nuair phléagad because bhíart dul leirla den ag an eile, bhíart beidir dearcha eileáilte ar an smuoineh sin, bhíart fáilteach ó gas sin actually bhd níos cosúún le cheap mé nó gad ní léon duna sa tíir go anna lehéad dhéanamh. Péad é ach a níos tá níos má óscot ná mar a bhí, so sin an slí go naibrín me intin. Agus ag éisteach leat an sin I ceann an rudaí a bheitcha cumánta leat le golóir na daine eile tá mar a chorfaí aglah is tá chilín relentless na sound. Yeah. Carhás a hagan an chilín relentless sin meas tú? A ríist caiig mé beidir sin the má winters daine iad gur dhéan rudaí. Is cuma cading nó agus bud ban acadúlí me hanmhar agus ma ahar agus ma bháthir agus it's just den rud éige ná leabharfé. So aber an sin or a hosnig tú rá le de bhainter, right? Tá mé le cólacht telefíseach ar bun an raibh siad anna haúil dá bhar nó? So ní córá bhíon son, I mean just dhéanana sé. I mean mé héna agus Marcus just dhéanamar ní
Ní ra bhéon gohanna timp le an amrá, is it permanent, is it pensionable? No, neicher. Maar dermer ní sin in cool a bhí agin. Ní díine na récham timppel na clint Macalla Galéir ní díine a bhí ó cad a cheartta dhéanamh bhfuil muíon tú sin den tiite sin ar scéile agus den be cuibrín chu mógad. Níor bhín é an dearcha a bhí agin. So níor dar riire níor chuoinnig mé ar cad a hálach dá depachar. Níor raibh sé sinna me cheann a léchar. As aber tá tú a tosnú amach sna lua céimene. Cad é an céad rud a bhí ar denmh greibh le hú. Just na list gom chuna seo dhéanamh. Consicht. An taobh gnóide, bhíos gom conas chláracha dhéanamh, bhíos gom conas leirt le asteoirí, bhíos gom conas, dailá le stúideo, bhí tá cléad technoliacht áirithe gom ag gnám, tá sé airthe ó chuimse idir seo sin, ach bhí an tuiscin sin agam ach aber mis gnórachtdáil conas, Tuscatá síl go bhain tú bíart a chur ar cápéisi ifigúil, an tóla sin go léir clúd á leid gom féin stof san. Ach, nuair a hosnaíonn tú a tochailt, níl an stof sin Dakar, saolíonn tú go bhfuil, or howlig mis go raibh. But, so níor hiig mé conas gnórachtdáil, níor hiig is conas dul agus bhíart cúnstóireáil bhíart agus ag gnám actually gad the inner city enterprise ann agus bhí mar ná dul agus duine le Ghaeilge áilte a hasling bhí ná an féchan fearr a chud am a hénig Níor bhí ícíocht agus bhain sé siúd rud orthe doing agus bhain sé an próséis go pointe doing agus bhí mar ná all right, okay. Agus bhí ceisna aige oring nach raibh níor freigraí agin dó agus níor muoine mar na ceisna. So yeah, but tá an rud a boga, agus sin an rud agam ná hasú mar ag a dhéanamh tá annach chud constacan idir tú agus éonúil go deasú pinsáis pésáis gnótán ach an rud am hosin tú a brú an cloch den tosin sé rolle hénig agus be ceisna an big dachachtaí an big whatever ach ré túid sin agus tú dul raig. Agus aber an mentor sin ó Inner City Enterprise agus bhí sé chuir na ceisna seo bhfuil éon ceist a heasan amach leat a brenn siar bin sár ceist go chuir séing. Cad a bhile dhéanamh. Cadén an bringla cadén íomh cá bhailet ní héhúil sé lorach freigre Albert an na himplaí ach cá bhailet dul mar nuair hosin tú a boga nuair hosin an rud a glúiseach tá seans gur cheach go meach deacha níos lethna bhí mit óg bhí anolalas áirithe ach seans gur cheartid boncheisna eile mar sin a chur ar tainig agus an rud a boga. Ní dul go féidir a dhéanamh ar dúspóir is gá do rinne éigent rud éigen a hosnú ach nuair hosin an rud a glúiseacht go nennen tú a reithnú ar jaarcha ar de réir ar béisio an rud a bhí wet ar hasú a sin dhéanamh agus sinnéon bailachhfuil tú dul so bhí sé sin táchtach agus dá mé beidir trééis cúpla ceist eile a chur ag an nám agus cúpla freigra eile a bheith agam ag an nám beidir bheith rudí eile déanta gom ó hebh gnóide mar is gnótá tá tú den bhíoh bín amagad bín deoch líonnta go agus tá tú den bhíoh rud ag an chur an bhód go seaigh agus gúil salúpa tá baintteach leis agus nachfuil tú ró rian so tá sé táchtach cóirle a lorach agus go meach a tééisan a chur ceisna. I mean únta bín beidir ró cheandána agus nílam sásta or ní ráhas sásta either an raigar óhort or an ceiste chur so da fechan siar sin stolim da mé sé beidir níos mó ceisna chur an fearsan or a chuoine eile because ní bhain tú gcóí an raigar ó den bháin but bheith rudí beidir beáín éagsúil, but ní félim sinna ní félim fechan siar agus ráilm hénig á sé trú an ná mar tá cólacht agam tá fosta agam tá rudí a dhéanamh gom go mailim so ní félim a bheith ráilm hénig ceapan gomininic bíon daoine rá an ní éan sin dhéanamh níl an ólas a gom, bud amantí tá aspa ólas sin tá sé anna cuachtach. Tá sé an ólas anna chuachtach because níl is a go chuna hebh nach féidir leis tárlú tá annach a daine an agus agus crunchy do wadam cha ceisna ó ní féil because mar échanú seo agus ó cadmar seo agus an service seo léite gom agus ach
I the chrí or I the ní fear credible but anam period is in like credit to it rodagant agus cían tusa rodaige beidir nach cían dín eile agus tá sé sin annachúchtach so tá anolalas tá cúchta buint le anolalas sús go pointe tá sé bín ólas breisiúid si réir mar ásan tús réir mar bín fosta eile agat agus I fálam chunas daile le rino HR de agus na rudí san fad ach tagan an tólas chóta ar fálamín tú sa job ach so ní léon tá anolalas tá cúchta buint leis. Hemel. As aber luig tú ag an tú scoil sibh anis ag stad gohfuil sibh gohfuil ifig a gcuibh a fuaime trí Ghaeilge ach a denmh clárach agus scanán ar chaidán idirnáisiúnta trí Ghaeilge agus trí Bhéarla ar bin an fís a gcónaí nó bhfuil an fís trééis ahrú beagánaín. Dar níl sinní an fís ná iirecht na chreid mis is cuilam sa dul agus scanána eiscint tá mé ráile go bhfuir beidir 8 ní cuilam but bhí me sa Savoy agus bhí scon agus bhí páirc ó linse go bhí ar scail bhí a rathar mar rangsa níl agus bhí scalan de bhenim Joyrider agus sorry the Courier banam da bhí scalan eile bhenim Joyrider but it's bhí sé lonnaithe Macalla Cliath bhí Gabriel Byrne an páirc ó linse gan bhí sé ar rothair glúiste agus bhí sé cool agus bhí sé dathúil agus bhí Ghaeilge ag páirc mar chuis mar de mar chuis an sky killing but bhí me si sa picture an Savoy iver hain nar bhí an picture an mór san agus bhí mar an hénig like canna héamh nachhfuil a lehéad le feiscint Gorbéis an chéadú riamh go bhacha meis ganán nó aimimsere agus é méle oké, but can I have nach wet se bheith Ghaeilge? Can I have nach vetemis a lehéadi an bheith Ghaeilge? So bin in an danse sin lum go dí lá tá nniuhan agus an téint a bhí scanán in Ghaeilge an but ní a mórrandí bhean bhí obviously learn déine fé putín agus is scanán den scothe ach is buchel orbach a bhí anam tógach a Macalla Cliath so cégar anna hóca le putín is ní raibhann scéil sin buintach lumsa bhí go pointe obviously but ní scéil fumsa bhí sé. So my chéad gan an dhéanamar de TGR dhéanamar the Watership Down agus bhí Eva ag mé agus mar na hasúí a fad iad go léir like bhí méid sin páirtena úntas gan an son agus chuirmar gach eistóir Tom Hickey Mick Lally agus bé Ariel ó Leonard a chan an tauran úntas an gréan agus so agus ba rud eile bhí an bhí mór a wacatí mar an dia bhí so bhí mar ná cléichló dhéanamh ar scanán gur scanán agus is leabhar an a bhéirle a bhí an a hasnach agus ní mar rasan ach bhí dhéanamh rud éigeint eile as so bhí tú ná chonig muid go raibh tú ná an argóiltúir tógan den nuas gachar bhí buintach linge a chuirsteach is gona mar sin agus is rud eile fada bhí an géisteach le mar wacatí agus í caint ag an deire bhí sé just chuirch sé ggóiltú chuir sé definitely deor I mhúil bhí ná gach aon rud a nasca le chéile agus thug sé sin misnach dúin go bhétamís sconáin chláracha gachsáis rud mar sin I dhéanamh den teasóg ach go raibh baintach le súd go raibh baintach le argóiltúir agus ní mé gúsáid cultúir is slí anna sort of acadúil ach I rudí gur hiigemarn a rudí airnúil agus dar réir chumá rudí Ghaeilge so sin íon fís sin agus bhuiineamar sin amach ar támuid a bhain sin amach agus aber so hagarn tú níos luúthe de kind of ról na Ghaeilge bhernifig an cinna conscious a bhíon sin nó just a rober sé mar sin nó cinna conscious just go thomláán amachsamach like mar like is mé Marcus a bhanig cólacht Ghaeilge atá agin bert learn muid in Ghaeilge le chéile so dascar sé sin agus so yeah ní conscious go thomláán agus donna daoine a deirech caithigh bhfuil sin a denmh teoranú
an comhlacht. Bhallart in tugann sé mar dermé iwwer hen tug like sinní an tanga agus na folíocht agus na smuointe ascaríonn tugann siad is tí bhean a Ghaeilge dagan siad. Fiú agus tú tógach mé le westerns tógach mé le gachsáis gunán ach nar bhím sé caintfe agus a smuoine bhir mar sin is trí Ghaeilge bhín sé so tagan na smuointe breis a chum níos fusa trí Ghaeilge. Han tú denna bhíart smuoineh go mór ag an Cruthaigh nar han tú compórdach nar han tú nach rahan tú consíosach fé fuaimnig ar tag an sro níos fusa leis sin mar bhrá mé. De réir son agus mé sort of chur níos mó ólas má ein tú ceann den éigent go raibh beidir níos mó na tanga bháinna má bhí ránú trí tanga go agus nar bhín siad bás agus nar hearan tú iad an clogad agus an réchan tú ar an inchin. Tá sé níos lia, níos dorachaí ná inchin den bháin le tanga bháin. Mar nar muoinn tú like tá a leirlumm sa Ghaeilge, okay, agus or má tá a leirlumm méile tá mis sé gasú cat rágat ompúisteach an Ghaeilge smuoine bhar me cheann agus an sunna od ragart I méile nó aber mis le a fáistí like tá Ghaeilge me fáistí ní Ghaeilge me bhain so bhím sé leirlumm an Ghaeilge únta freigann siad mé an méile únta freigann sé an Ghaeilge ach tá si géiste go an Ghaeilge tógann siad an na habartí son astríonn siad iad ten si go áiteagnéil intan agus tagan beidir focail Ghaeilge amach nó focail béarla. So tá na neural pathways go léir just a gobar an tam go léir. So tá tú tá bín inchin le daoine níos mó ná tanga bháin a bhhad níos abi a bhhad ní tá níos mó rudí atárlú. So agus an rud eile san ar hasín tú fálam fé gmúmar gó áirthe bhfuil mis sé plé ná empathy. De bhar go gádam sa fechan ar an dam agus éisteach leis an dam trí tangan eile agus den aithníonn tú ligeachtaí nó ní ligeachtaí focail cearta lurgam, but rud éigean empathy tá tú ná so nar abris fiú na sasna bhí mé tá tú pléile daine annach chuid coolraí agsúla agus tegann tú a gás nar hagan den éigen isteach a ggóúidir agus is den éigen achtarnach iad le tá tú níos báúil le roiine agus is scéléis sin buinte leis an gnása. Má há tú báúil le scéal agus aber mís sean go méid obair tógréigen agus nar léméin scéal godísa tugann den éigen chum tugann siad idéadam le tam láireach sáte ann bhealach stólamsa bhfuil éagsúil a gcompail daine le because tá méid báú lása is tuigim de chás go raibh sa siúlaisteach a seomar go raibh tú hénig go chuir nu beidir I tanga narvéid de chéad tanga nó bhfuil tú cúhalach agus so tá tú just a bhád ar níos oscailte de roiine agus sa dam Cruthaigh sá gur agus sinnéan aber mis an rud atá díal agus a chinach againn tá muid díal agus cnach díalan den bín monach ag daine eile denna potí paint nó péirdé a cha muine díal agus cnach smuointe. Tá se bh díal agus cnach smuointe ach is dócha caafar daine bheith ann freisin chun na service sin a chuir fáil an mín sé éasca Chathair daine le Ghaeilge tá nán chuna clí Labhraítas. Well tá muid tucha blian ar an bhód beag an óir agus so tá mechan rá gúil sé éasca. Tá daine tá fearn tagan daine agus I mín siad tagan daine chuing bín siad linge fe rátí ceir blian chuide go fágan siad agus chun siad a ggólacht chénig ar an bhód rud atá go bra gomininic actually tá tú lurg daine cosúla chénig so almost ag an buinte go bhustínta den éigent tá is go gúil siad chun fágant níos sin fear fa gatainine tá daine eile so ní sé dachar. I mean bíart dá lurg ní bhín siad gcónaí os de chóir amach bin tochelt begáí, but tá sé sin beidir fear féin gó
Tá tú lerg den igen go tún an coáib. Ní tú lerg den igen go 19 leat a chanéid. So hat tú lerg dína countdown, hat tú lerg dína mín a spoca asad nu a trid leat, bhealach mar an rud nachhfuil weit ná fechan típil de offic agus a gachtain a géin tú leat, sin idea úntach a chuáin. Hat tú lerg dína gana gáin, really? Agus abbi mis a chame agus caham fós annachid ama a gaga hóracht agus an rud gus brail béanamh ná ceiste chuir dína teach seach agus féchant chlár. Níl sé críochnathe agus níl me lerg agus bín dína das uint agus bín dína rómhaáanta uint eile a cha tú lerg bín mise brandú ortha brandú an gláir. Mar is féidir daine bheith anna bhéasach agus deirntead, no, bhí sin anna an sin gomórlam, but bhí tú feirir agus iad a bug agus iad a sleanir sa chahéir agus dichtar ar nuairdóir cúplaúir agus okay, well, hitse sin as a chéile an buinte so sin in tá tú lerg mehel, tá tú lerg pobl cos ní duna bháin dhéana an éoncantas ní hagan bín smuointe agabut ní mé an tainna go mín páirteach sa fróséis, bín smuointe go dtíine eile agus chudín lena smuointe san forbert dhéanamh. So tá tú lerg mehel, tá tú lerg choilachathe agus níl tú lerg daine go 19 leat. So tá si sin dachar le fáil, tá si sin dachar le fáil bus cum tanga. Ach, so go dtíon buinte tá si a fád going, tá an daine imín siad ach tá fearn an láidir agin. An bha. As aber tro a blian ar an bhód a smór an méidir sin, ra bhéin am greibhtarrá. Gachtar na lá. Is tá Arnold agus ní gáil mór an rolscot fé Arnold television gunn, but aithríonn sé hir agus ham sé beidir an tríú réhlóid nó idir an carú réhlóid technolíocht fel láthair, mín thosa sé gobar ar scanán, bhíoh mu de gar scanán agus a chuir le chéile le sellotape. Anis támuid agus sé AI agus tá ná focail chuir seach a riomh agus tá siad ná seaachna a chomadit agus gohanna a chruthúdit agus mar sin de. So bín tréimh sí agsúla go ar Jesus go gáid dulling le. But a rís tá mé fistrach is breálim an ghnó, is breálim is céideach so ní tréis le hecand nó námut na bhéidir consféir me se úsáid, consféir mé a lúbal a dul na rúnt, consféilm Hí go bhfuil cúpla tréimh se sa troch a bblionn sin trééis tarlú go bhfuil tú taréis a bheith golóir ar taréis golóir chuile chailún tar fé tréimh se cúpla seachtainna de bar overboard whatever a scoil tú rá ar bíú seo an éoncar. Tá sé sin fear agus in munachar dún ce sin ar tainig, beidir go mí cheart eile dhéanamh go. Tá sé dachar a bheith i de cheannas ar rudéigent, agus gur bé tú an té go gádóibh smuoineh ar an bblionn se chuing agus an conraí agus ó gasníil na rudí agsúla a hebh go nóda. So gandát tá tréimhse mar sin, agus beag tréimhse eile mar sin os ar ggóir. Cad a dhéanann tús na tréimhse sin? Cad an enam san na tréimhse sin. Dennim díon bhachnamh chuirm na ceisna go gá chur an gádom ar cheartdom is féidir an cléichló eile dhéanamh. As a mín sin mar chóra a bhíon agat le féin nó bhfuil daoine timpplairt? Tá is socha bí na córáte sin agam am hénig, leram os ordlam hénig, dá bh gífa me hénig sig me heomar am hénig ar fad an fersin crackáilta, cos bí me leirt os ord. As rís cluisim credim agus I don't know ein iarna lei seo, but má vín tú machna fé legend ten sé seachad intin slíháin, but má dhéarnta legend mas os ord, ten sé seachad intin i mali agsúla, cluisin tú na focail le tacht ten sé seachad a chlós. Téim son am a bhanagam go bín am chrámí agus an son má éireann ní pyramid atá agin aber mis nofik is leom an cólacht is mé tá bhail ach ní sin aber mis an struktúr tá going is cólacha sin. So agus an son gomininic tein tú las muide sin má tá mór aib or mór constaach or saoú, like mar hapla chum saoil go dtí San Diego an bblionn se caite bhí seminar mór an agus hí mé fa seachtainna just a géisteach le daine eile caint
idir na streamers bhí rudí agsúla táú go hiidir náisiúnta hé mar nóide agus crappa a táú de bhór an pandéim agus mar annach rudí agsúla bhí táú agus bhí cumir scéil go raibh an da léir a gahrú. So bhí mé ná síon son agus éisiach le daine agus bhreac mé síos focail sá nótan son agus bhí lear nótaí gom agus bhain mé anna tharbh a sin ag géisioach le daine cliste, daine ceandánaí hénig agus iad a caint fé na bailí gúil si túúdá leis agus so fallmín tú ag sin agus den think, okay, so ní mé an tain duine so yes tá an tréimh seo dachar, cos únta gapan tú an mé bhfuil ag an mí cheart déanta agamsa and then géisioach le daine eile tá cóhéic a gceis, no, is tréimh se dachar seo tá se seach an tarlú, but hála se seo hana agus cad a hálan ó dhéarnach bhfuil dhéon daine é seo or bhog siad ar chlé or bhog siad ar yes. So de hir bín tú denmh ahreithnú agus ní héige mín gachragra mína got ceart agus den ríist leanta aige denna botún ach an rud is tapúla ar an beidir is mó a fáil gom ná má ha botún déanta gom ná bíoh náirt rih sin agus ná séingur dhéon go bhfuil botún déanta go ach ahraigh de intin agus aber tenig okay níor casamé ar chlé an bhouta so bí me leirt le daine nó sin sim agus aber ó héh an féin córa sin bhfuil éon like mana nó ráta sa heasna machchad a ceann agus fillan tú aige gomininic nuair atá tú lorug dóchas nó nuair atá tú lorug splanc gníomh nó an dastíú me seo dhéanamh like níor dhéan mé aonrad riamh agus is atain abertí seo but níor haring ní símin arrogance ní gnó as in bhhaile me sé dhéanamh because má dhéanam me seo tell me milliún euro bhráil milliún but ní sinní a chúis an rud dhéanamh tá seans go ducaigh sé sin dá bhór ach dennim iirecht má hananta dennim agus tugann sé déiteach sé 2 bliain nó níos mó uaireantas go ná a dhéanamh nó chlár telefíse thugann dó smaoinemh go so be sé leat ar fa tréimh sé fada do héil so caigh go greidim agus tá smaointe agam náraiglam dhéanamh tá fósliom agus ní chuna héamh nach í an aon den eile gur bééis seo an idea is fearr ar down ach so credim san idea nó sa duine uaireanta is duine tá beidir nach máthmoine bhítá nach me sé spúile den agus actually credim sa duine sa agus so sin éon rud an mana an greidim sa duine sa bhain idea agus en caitha mé déim líon a gobar ar fágadúir le taobh tréimh si ach fillan tún son ríis agus tugum fináran ar ilimar idea éigen gáin tascom actually cá leanta raig le seo I don't know náirgla mé bhaint amach ach dennim táach an iirechtta dhéanamh so agus dá réir bín tú níos sástaí is bín tá annach chud cainte fé déanús agus meach le rá méle work-life balance an ní dhéanam sin idirhealú son because is Macalla an obair ban héil agus ní hééis sin ará nach mím sa bhaile gimmert le fáisi ní hééis sin nach mí $1 ní hééis sin nach ach is rud é bhfuil grá agus sim agam ann agus deire bín rud éigent agad agus tú so ní obair é go bhfuil ma fágan teachta bhaile cos ní fé le stop a smuoineh nar hagann tú bhaile agus fiú chud na smuointe tá agam tagann siad am fáistí so is srochatána déan an dábhheach dean páiste rudéigentar nach atí sin and then smuoin actually tá sin at and then tagann tú dean tú le den éigen eile san offic gus siad tá tusa at so níl an dail san agam so má chreidim san idea then it's and so ceann an a rudí atá mé fáilt chuna simú le géisteach le bíoh sé an sealacha tú BBC dul hailgadí San Diego is léir go chorann tú luach ar sár chaidan agus cad iad na daoine cad atá na daoine is forbartha sa spás seo a denmh gus cum cén atá sé leabhart just conas a bhreaníonn sárhá conas a nascan sin le kind of an ítas tangan atá gut conas go nascan sin an ítas tangan atá gom nílam sásta ghlacha ní chreidim ní duine cliste mé
Right, so má smuoineh gomsa ní chuidim se gur binné an smuoineh is clistí ábhar so den igen níos clistí ná mé tá smuoineh níos fearr ná mé tá smuoineh agam gur féidir den éigent eile chur leis go nenig níos fearr é agus ní aspa muoine sin just an iarna agus tá sin fear fa ein idea má ha idea agad tá den éigent eile an chur leis tá den éigent eile raibhann smuoine sin acu hana is anmh má riamh má bhí smuoineh gomsa gur mé an taindaine dain raibhann smuoine sin acu. So I havenn réling de agus an éigil tú kaint fé like farbert na tangan or you know. No, ní has. Is toch an rud a town like cean an rudí atá mé clostáil is go bhfuil tusa a brenn amach conas mar a breníon sárva nó conas mar a bantar amach sárvahas ach is dócha ní i gcónaí go bhfuil an ólas sin ar fáil trí Ghaeilge agus ní an ólas sin ar fáil trí Ghaeilge ar na cúsin na starú ar fad gur olding agus gandal siar you know na daoine léirúir bás gaibh garta na daoine gur raibh imircha agus chuig sagadí tír heile agus gur you know bhain agus dócha an point sama denmh is an rud déon turas sin ará no, níl mé sásta ghlacha le measarthach díreach tuisc gur an aige atá mé. So just cahamad aibre amach chun breníon sárva agus just denmid sin trí Ghaeilge agus airóile sin. An rud go greidim fé na chláiricha agus na scoil an Ghaeilge ná go gaiimiid a bheith níos fearr. Like tá constaí idir aber mis muinte na tíiresa aber mis an Ghaeilge rís na cúisina beidir tá Saldánach agus nar bíú kaint fé, but tá consta so caiit a bheith níos fearr ná an chlár i méle. Caiit a bheith níos granúire, níos simúile, níos spríúile, níos mar is gá dit díine a bhela agus gus gá a fechnar agus a rá cad é sin mar you know agus rís tá down artha but nar hen you know bhí tréimhse úntaach ag asasna nar tháinig Channel 4 ar an bhód bhí film an fóracha agus bhí annach chud scanáin má now is scanáin agus bhain mis anna hanna asta ar fad as san tháinig Daniel Day-Lewis My Beautiful Laundress but bhí ar denmh scanáin dóibh hénig trí cultúr hasna trí an bhratan mhór agus gachfud is bríle sin obviously annach daine agsúla you know i gcónaí London ar áitina agsúla le cultúr agsúla ach is sconáin agus an rud ní idir denimhíocht aon den a hásamh a chiténig agus an rud go minic in argásanna ha muid denimhíocht daine eile hásamh Tá leiscéalach fé caiint fé chláircha an Ghaeilge Tá muid leiscéalach ní hiig daine seo ní dhéanana you know so bíonn tú leiscéalach fé so dar réirní churn tú an rud is fearr or déach godálach sé nach gurn tú rud is fearr os córaghine. Nuair bhí abermís smuoineh a chothir beidir áireacht agus Róise agus Frank há fad go an go dhéanamar san le tamil ná nuair ágan tú you know tá 6 billiún duine ar an dain tá béarla ag go léithúil tá béarla ag I don't know 600 milliún díb son cílínte sin go bhfuil 6.4 billiún daine go bhfuil tangach eilechur mar na chétanga. So tá gachtanga is tanga achterchaní. Ní gáda bheith leiscéalach féin Ghaeilge. Déidir sé bheith i Portuguese, déidir sé bheith so an nisin rud ná go gaith tú scanánna dhéanamh go deithnóig ibre héin le do lochféchanna agus dá réir má hat go thomlan onric fé san taithnó sé le daine eile. Agus sin cad a háir leis an dáscanán san bhuidir you know dúsin ar fud na crunne you know bhí Róise agus Frank i Bictúlin agus ní abermí sé Maston agus nó áireachas mar sin i America bhí sé an áitina Indiana áitina nach bhfuil éon bhaint acu le éire ó nach chuúla fiú fa éireann you know nach an Ghaeilge agus bhí just tóca leis an scanán mar gur scanán maithe bhíán agus an son dúir agus tá sé an Ghaeilge agus an son bhí ceisina so abermí chumarsál questions and you know vi Q&As ever mis ní could distance gan on. Min bhu sé féle moole rá i Los Angeles agus i measc pobl Spánig you know pobl Spánig Americanach because vi ag an onric le stigdans gan on agus
agus an empathy sin atá agan go léir mar roiine, bhíidir súd an brandhar go an níor higadidir an tangan, beidir nach fiú an wacadidir an tír, ach bhíidir ná iad hénig go chursa spásin agus fechan ar an sconanson agus pe scéal or taachtarach or móchan a bhíle bra, bhíidir ná agus sin éon rud a go húntaach fé na Hallion. Agus is kind of nar lútar na Hallion ornta airy fairy, but tá bhhad níos mónas an na gceist. So, yeah, so I don't know ragam in the cash. Aber lehedi aracht. Fadscan an Éireannach a chorach ar fadliste den a Huskers cúpla bliain ó hin. Like nuair a bhí tú a denmh sin an gomíonn tú smaoin of okay, tá mé géirí scanna na dhéanamh a tanóch go mór le luchfechan idirnáisiúnta agus mealaí sin muintir na héireann dá bhar, nó bhfuil tú i géirí go tanóch sé go mór le muintir na héireann agus go mealaí sin an luchfechan idirnáisiúnta dá bhar. Dulrás go dtí film 4 agus Channel 4 denan scodan detainig, agus den tá fearna le bra weg agus taislóig sé sin go a taislóig. So is féidir mé hospáin ditse buine tusa rud éigen das. Is féidir mé hospáint the muintir Ucrán taspáinach is Ucrán agus bhí gorta mór. So níl na mionfuintí staireróils go fé an tírsá agus beidir cad a hála agus tuigeann tú ach tá fearna daanach tá fear atá denmhíoch réigen díanamh de bhar rud éigen go hála agus tá daine ná dul leis an scéal san. Agus beidir ar bhean na gréhéir na nanam go diggin siad rudí eile tá tarlú ach níl tú chur constaach os a gáir, níl tú mín tá seo rilí táchtach is gá go digfá stair ní sin tá tú gin sin scéal, agus tá muid go léir annach súlan chéile fud na cunne tá an stair bín duine bháin beidir cos ar bolla go duine eile bín so tána scéalta san oning mar roiine, so tá tú a dhéanamh ar dúspóir dit hénig. Ach an míonn tú consciúsach faoin cuioin a churann tú os cór an down mór, le an míonn tú rá má thosnaíonn muid leis an scanna an sin sa galamh an éróí comá leis ná má léiriúmar an céadúir. Tá rud fuaime agus ní nadidir néontóid gachtain a leis seo, but tá meach an rá anyway, like is gá go neirech na heachtainna glingú go muidir go má ar dús na hairnig. So tá sé aníachar doinge uanta agus I know gur fear cos spóide ché, but in si go gahan muidna Abermís Lebano or na hairnig is mailing dína kick beag an táhúirt dríine ach nar echtúir go hidirnáisiún a daine just chotóca leis agus na milliún ceirní díaltge. So aber mi sé gás aracht níor hastig weim go nosglóch an sconant tírsar ar dús. Chomer go dtí féile idirnáisiúnta ar dús. Agus an rud gur dhéanas ná furas iriseoirí idirnáisiúnta an Guardian, Screen International agus iandar súd léirmheas de sa féide son agus tháinig an scéal arás go héireann go raibh an sconanta go má. Agus níl sa gom credim sé bhfuil sé sin fear. Credim nar máscalín muid dá nachsclach muid sin sa tír son nach meach an lovely, it's gone on alling, whatever. But actually no, it's gone on níos táchtaí ná alling ní an écht ná ní hé go bhfuil sé an Ghaeilge sin irrelevant. Tá sé an Ghaeilge because sin got a Labhraíomar and is gone on fine airnig ach is gone on mahav it's gone on go god it sort of dulling leis in gart nach fed just so yeah, I don't know in 19 gatain le seo ach credim fós gohfuil mar anna dhéan ar goid hénig agus is minic good gaig den éigen dul haar lear chun gan aireach leo sar an lachan muidna sa tírsá lo agus kind of credim sin credim sin. Okay, simú mar léirgus go mágus sin. Aber den duine tá a si am muhin sin a géisteach leis an chóra seo agus ará baválom ach néime cinnte cad a deirech tú lo. Stop stop ag smaoinmh just like agus a rís nar has a mise bhíoch bhí camera an a ghair bhí
Chathair Bhaile Átha an a ghair, má hasíime go chláracha televíse, má hasíime go scanna, má hasíime go san na man son tá sé idir fóca got, tá an gahan agat, tosa go dhéanamh den rud éigent. A bin with kind of cards gan aníochta. Well, no, just go generalta den duine tá muhin sin búlam le hanna chu daoine bíoh siad a cótheach an tríochta nó a cótheachs na Ghaeilge agus tastíon waithú níos múún bheith acu an taucaí ach tá cinlín drogal orthú an céim breise sin a hógant agus Tóga, cad éanú is measa go bhéile tarlú. Like, is gáid bheith Cruthaigh deire tá puinte an go gáid an céim son na hógant agus an raigar an ceis ná níl iscut. Leis sin ní an raigar, níl iscut an aeroglaat. Ach tá iscut má hasan tú socar nach dálaigh fac. Nach dálaigh an rud atá de chrí agus péisáis gnótá got. Just tógan céim. Fiú má a hepan ar cólacht. Fallmótú rud ag meid sin agus tá seans go méid dá beidir gobar chun ag an eilefa bliana go eile ach beag an tólasan anna chuchtach agus táhachtach dit den chéidir eile gan inan tú é. As aber cén scéal atá forbartha go sa hairnam léanta ceapan tú atá an scéal is luach for de duine gur míon lo dollar an eistir sin. So cred onathénig agus is féidir rá mar so cred is onamhénig. I don't know what sin go chumlan fear, but anyway, agla or péchúsin go chormé túsáis, but trééis tamil do mé, okay, hug me se an cinnis agus dair gleis, hug me an cinnis agus dair gleis, hug me cinnis dair go céile sin. Ach go generalt a féchan siar ar an statistic, dair glom níos minicí ná heparm. So, bhí me ná an son ag tréh si beidir nach mé roichinnta fé rudí ná bhí me ná rálam hennig. Well, credum, tá móch an céine gom féin idea sá is a bhí gom féin cean sin agus an cean sin agus dair gleis an dáchean son. So credum on am hénig agus but statistic tá analís agam ná féchan siar agus rá so aber an tús an raibh féin áras mar cé nach bhfuil féin i lá 1 áras bíart a bheith Conghail like bíart bregan in sin de hénig fé tá níos má beidir na percent do bháin agin goléir tá do percent of anna fríomháideach agus bí dína búlinn til agus siad lán a féin bhanín agus dín eile mín anna chúil agus ní álaigh gur bin mar a há ceachtar don bheirt so is duine nachhfuil lán a féin bhanín mé leis dig dom hénig agus tá Conghail go gur mó scór an down airíonn tú níos fearr ligantart hénig bhfuil tú lán a féin bhanín. Ach de réir chéile agus a gair ní sinne tugann tú bhí nára actually no tá loic le tá fíorna buinteach le na muchachan da gom because mar dú me tá tú an fechan siúr actually thug mé chuime sa tans ar rudsa chred mé an I aglarm gan dat ní mé cinnte ní ruúirt mé gachchud le gachtainna a chála sé agus dairbeigh sé amach agus bhí sé go má so is kind of tá tú dennevíocht an dá éad éagsúil an duine in bhenach agus an duine achtanach a chuir le chéile agus go méich siad a leir le chéile níos minicí. I don't know what chéile sin. No, anna so aber cad atá in ann do Macalla sna blianta Machráin? So, dich le Caiiciús tá trí amnachán agsúil a feitecinn de chláracha agsúil a cena going feinte the Royal Television Society agus an son péire I féil man Celtach. So is kind of bhaindíomh na Jimmy Cruthaigh sena leir ó seach mar drama radio de so tá mé gobar ar denna bhíocht bhil níos go an fadscanán nó sre telefíse dráíocht dhéanamh asan tá háscript a forbert ging le bordscanán ar fís éireann tá háscript going gúil mit gobar fel láthair agus an santá mé cóibrú a léiriú le cólacht Austrálach le fé scanán féna Aboriginals agus an éirnig mar bhíidir ag ggóúidir chéilgan ar
chuach muine amach. So tá rudí mar sin agus an sin na tógraí sort of léithú, agus na derm léithú, like, you know, being call-outs ag a ortí, nu tíisi gar, nu virgin, nu peaco, agus bín tú nóíocht le cólachtaí eile. So tá measc an lehan agin. Gabar tá na rudí sin ar fád an na sunrach. Big picture. Deblion. Cad ar fáilet bheith antamach. Bhhailm go mbeadh cólacht náspleach wimse sé sin le an aibí le beidir le cólachtaí go dustín duine bháin ar bert ná gúil sé brathar an duine bháin san. So má ágan an duine san you know, fáin an cólach bás. So an rud tá chur ar bhóda gom ná, you know, a saoú gan mé bheith hán, agus go méach na daine tá a gobar an son ar rachtal, you know, go leannig sé raig, agus go lean sé raig a fás. You know, go mé lína tá tógrair bhfuil mé gobar agus ní féile mór an ráfé, but, you know, it's cófortíocht le cólach Americánach agus le Netflix, agus, you know, le Ghaeilge le cluisiint ar Netflix. So, but go seasigh sé nach meach sé bratharmsa, nach mé, cos is féile a bheith mar constaach chuma I más tú an ceanródí, so caiit tú a haulú. So sin éon rud, go mairach an cólacht sa, not ar bhain ego, not ar bhain an cólacht, you know, but actually go leannig sé raig a fás, cólacht orbach, cólacht bhfuil a gobar in Ghaeilge, bear le Frankís chumá céine, you know, ach bhfuil sé leantar a fás agus bhfuil sé dul chuún go glúin. I mean, I think a man ísitá ag na daoine a gobar san ofig bhláthar, you know, fé 8. So tá tauchaí ann. So yeah, so sin an big picture. And son, you know, you know, an Ghaeilge de, like a fágan mar nó, you know, bhráilm da mecht níos mó, you know, tá beidir ar scailne, bunscailne agus mar sin de, an Ghaeilge de, ach níl beidir an ní na leylines a cheangailte go daoine, like denna túair scaile agus an san fágan sé bheith sé das cóil má le héite sanna tauchaí bhfuil Ghaeilge acu I Macalla Teoranta Cliath, bhfuil sé just acu ní úlacha tán is ach go gurn se le a héil nach rud gur alm tús go gaigh tú a chaint nach bhfuil tú gúsáid Albertí mar sin is gádam dul agus í leirt is gádam, you know, bhfuil sé just acu agus because ha léirgus le bra ní sí an rud gomraham faid tanga na tagan an tanga ón gultúr, like hí mothúcháin agin mar tráhanna peor hí smuointe agin a bhí éagsúil tráhanna le ní níos fearr ní níos massa agus dascar an tanga as na mothúcháin agus na rudí go bhar hastig an tráh so ní dír focail atá is bailach le leabhart leis an dain, leabhart le na chéile, agus má chalinn mu é ní just focail atá cailte going, tá bailach cailte going. Agus an rud atá beidir go donna running tú ar an dain a bhfuil an dain gairí bhád níos lú, agus is breáilm sa cultúr Mheiriceá, is breáilm cultúr Sasna, is breáilm cultúr, you know, an Argentín. Níor hasúil go meach gachtain mar céine mar an sun tá just homogenizing an Ghaeilge atá ar sin ann. So tá tú denibhíocht a chinú go bhfuil an gúil mar fós éagsúil óna chéile. Nach agus tá tangan táachta chun an éagsúlacht sinna chur anúil, agus yes tá béle going, agus you know, tá sin go bra, agus bích Spáinis going is cuma. Ach bhfuil tú smaoine fós ar na bailí éagsúla atá agin, you know, narhain tú ar Sally Rooney ar scrínirí, like bích siad a scríomh Merlin or is cuma, is cultúr Éireannach atá ann. Tarlín sé gur na focail bhfuil siad scrite I Merle, agus chonig tú sin leis an cailín cinn slí abrmís gur aistríoch scanán ar leabhar go thomláin an Ghaeilge, cé gur cumádach gutaí orthaide I Merle bhí anna himúil íon colmbaréid rud anna himúil leis le na daoine gur leabhar béarla sa scéil sin. Is scéal cho Éireannach sin, ní dólam go scríbhéiteach den éigen ó tír eile an scéil sin a scríomh. So ní náisiúnachas bhfuil mu a caint ach tá mu a caint fé bailí chun cíal a bhaint as an saoil, or chun a bhíú do riine, beidir giotaí den saoil nach bhfuil daoine eile an a chur anúil, agus tá sé sin agin is scéalaí muid mar tír go gnáilta. Anna bha. Tá mu a teachta dro deire, tá gá cheist fág chun dit.
Ceiste bhar a hain, so mar seas mar tíir os Labhraíomar ar chuna mór fictúr na Ghaeilge láthar na húra agus is tócha an rud is mú tá muinnig réad an seo ná chuna spósolas a lonrú ar daine tá muhin sin tá crothú rudaí trí Ghaeilge bíoh sin gnólachtaí nó tugraí pobl nó péradé ach dá méach 20 milliún agat amárach le caithimh ar rud amháin a ládroch tauci na Ghaeilge chunas go caithach tú an airgid sin. Chaithing é páistí agus chaithing é bail like tein tú ar scoil leann tú Ghaeilling má hain tú ar scoil Ghaeil scoil or you know but nar ágan tú scoil níl ach bhain má ha Ghaeilling ag bail agus bíon agus ní bhíon ag amanta agsúla go meach rud éigent las mudan scoil agus las mudan bhaile ag páistí go gíonn siad agus go gluiseann siad an Ghaeilge go leabhart in an ábhealach. So go bhfuil an cóhéics ó áiseanna óg acu go bhfuil sé acu son nach tangan a dachasúil a bháine tá gceist. Go bhfuil más má leh dominoes, más má leh clí video. Is cumas leom ach you know bín mit camid annach chud ama an múine rudí de fáistí os gáda se elam os gáda sin elam but am séir a mech acu ein rud is mín ó bhéanamh. Na ní reichen 20 milliún sin a bhad but tús a chuir leis because is you know ní bhín drochiarcha ag a páistí ar ein rud agus iad in a báistí fallmín siad chun an drochiarcha sin bheitá agus go minic an drochiarcha mí acu is de bhór nar maiile over daigent because bí mar chur íchola ar daigent í dhéanamh but is braile páistí bheith gimmert so conas go féad letí de chur gimmert in na málaigh dasú bheith gimmert ach go meach sé i Ghaeilling agus obviously na Ghaeil scoilinn ar fad tá iscut go bhfuil daine an ghfuil sim acu so búilte le son cadasfeilte dhéanamh cadasfeilte chorchú dus na páistí not go meach tiismothirí ina ggóúidir nach go meach mu de muoine dóibh meach si just a rit timppel you know mar shanna rud ige Tommy Tiernan shanna routine meach ige you know what do you mean homework I have some running around I have to catch up on you know an rud son just go meach si tsair ach go meach Ghaeilling ann agus son bheith ceangailt sa bhreis acu agus chuideach sé sin you know fanna chuide go leis you know scumá fé sin ach go meach rud éigent eile ann seachas scoil agus an baile. As aber den duine tá sí muhin sin a rá just ba bhrealóm rudí dhéanamh seans go bhfuil an ceisio le freigar a gut an sin but a ba bhrealóm rud éigen í dhéanamh ní léon smuoinmh acu. Inis dom rud amháin ba bhrealaite eáil trí Ghaeilge do cheantarrá tú. Well nach achtain rud agus tá sé gote imí me fáiste go léir sport agus tá Ghaeilling acu go léir, but ní féidir sport immer trí Ghaeilling mar you know cé an airn daine go bhfuil Ghaeilling you know so mar domsad is achtain rud leis den cumanús as Ghaeil nach gosin tú Ghaeilling tá just at nar haointear ar stair agus go mór you know na scoiline tá mór himpeall ar áit sa bhaile is mé beidir cean sa tain tiismothirí agus na páistí glosin tú leirt in Ghaeilling. Tá sé sin kind of at braham an náirt. So, but bin cad a gceiscad an sa sin rud is se cho éasca clé da like ní gad you know ní hiige mín dína sí a caint agus iad gimmert sport ní hiige go you know tá rudí anna van úsacha á rá you know feig mar ghine you know erchlé you know rudí beagam mar san so is at nar airig leis an CLG beidir ar bhain you know agus ní hiigúil siad in aig an Ghaeilling gan dat an éair ach is at nach bhfuil se le bra ar an level son le páistí go mór páistí atá dul ar scoil Ghaeillinge rudí so bhí rud agin anna himúil gur hála ré an díonchlas a don níos an buinte lei seo but beidir go bhfuil bhí chlár siúlagin de bhanam homeschool hub so bhí scoil ar an delevís you know ní meile páistí scoil
an job bhí gom na irt gan bheith róganna agus dhéanamh maithagóint an tiismothirí gribh deis go siúd caí bheith go ar le uorchaig I ga have an tréimhse áir san. But in chéad bhouta bhí mi sé chur ceistear páistí fís an na chur chuing, a mis gur hála éigen sa rang agus just fís an na chur. Agus bechumach cad a bhí an, bhí rudí ólíocht da le hairdryer, anyway, rudí áféisicha, rudí cliste, rudí alíonta, whatever. So in chéad tréimhse dus na fís an a bhí tacht chuing, bhí beidir trécha fin géadí bhí ngailing on na páistí. Bhí sé sinna fís an in ngailing agus a cheola chuing le cur an televís. Agus cheap RTE gur raibh mise a dul amach a lorug na páistí le Ghaeilge. Ní raibh aon mhainte comes lei sin. Bhí sé just a tacht chuing ó fud na tíre agus ní áit na Gaeltacht do bháin. So bhí right, stop putting out the Irish thing, So bhí tréimhse agin a bhair whatever cúig bhí chéad dín glasán agus gan aon den a dul a naig aon rud bhí páistí just a leabhart an Ghaeilge. Agus is seol fís an chuing an Ghaeilge. Agus bhí chud an Ghaeilge go háling, agus bhí chud briste bachama, but níor chur murna ceisteéis sin dhéanamh. So, uaireanta beidir go seasan an chorus idir an bura go bhéiteach tarlú, because denna mid íirecht an numach a rudí a agrú. Sin fág mé nar luig mé an 5 milliún, like, ná bích aon rud le fálam ón 5 milliún a caiite ná bích tú lorug tarvegs bhéile rá ó fé hála agus tú ná freigraí ceist agus chartalí an amach. Just, lig dóibh and níl si den aig aon rud. Agus má tá pí a crack le buinte as más féile bhéir an televís, más féile agus hálaigh si túúd gur bin aon rud go cheart a bhíanamh agus níor Labhraíomar sin bhatha and bhí sé go hálaigh. Sin anna bhfuil Cúán Macalla gur míl má go chudama?